Te juju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te bebon lok, icche interview series-ot je artist-o age, se artist-o nang olode Dangu Antor Chakma. Te Dangu Antor Chakmar biography video mui banei dong, se biography video tumi jodi no sode hamakkai gurinei siyo goi. Interview jebar agedi tomare hoi dong mui, interview an mui shooting gocchonge olode tarare lakkeyonge olode Guwahati Poltan Bazarot sangadik gurinei hijicche hijicche gurinei jaga ani ekdom bile madan. Te senotte jagan ole ekkan KFC restaurant-ot jeye, senotte ekkana background-ot ekka jol jol ebo, sen ekkana tumi more map guriba de ai. Karon Chakre Chakma interview ai ene, karon jiyot pai siyot, jiyan mujo pore siyan tar hono bile specially mane unjo boli tholi do sani bile dol setabot bujine buje hoda hor iye sikke noi mane. Jiyot ju peye siyot, ta sikke gurinei hijicche guri Poltan Bazar Guwahatit mane KFC-t mane summe oi, sidu jol jol gurinei siyot mane ekka hoda hoi ai. Mane hoda thai pai mane, interview mane sani hoda thai pai mane, thik age? Sone tumi se je ama Chakma standard je mane hondro moi guchungoi, bul ole mane ekka map guriba, te dui je duye guriba de, tumi hojpana diba de ai. Bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te interview series-ot ikkunu lak pelung mui Dangu Antorore. Sangadik gurinei dol dol performance de. Mui comment-ot gurinei hobor peyonge mane sangadik guri tor fans agon. Te jai hok, mui Chakma Morot Poi channel-ot tore mane welcome aro patturu turu. Ju ju bekkunore, ar Dangu dadare o ju ju. Amar icche first time dega onei gom lager, mor balokkon oye ami mane lagot tabi oye, hub gom lager, huji oyong muiyo. He. Patturu turu ta. He. Thik age. Te tore mane congratulations som tor Mide Modu ganno mane release oye mane hoj padon bijulokke tore mui review video banei didong. Te ikkunu tui briefly hoisa ganno bisoye ekka mane time ekka hom. Ekka se ganno hinguri hi experience poro guri te explain gore ekkena, audience-unore ekkena hoisa. Actually, sibe ole mui amar Biju Enjoy-otte ekko mane video baneyong. Karon protti bojor mui item ekko nole ekko banang Bijubot. Jate manje naji paron, enjoy guri paron, gitto loi Biju hei paron para. Hintu dekkong oi ebar, ebojor je video bo release obar pore mui adamot jeyong. Balukkunore dekkong, box bo barat gurinei Biju adon noi, se gitto baje baje. Siyani deginei hub gom lakke mor. Ar mo gitto je mane jinni jang sinni sunong oi, siyano mor mane hub mono bidire onek baloktoban mane huji elunge ai, se gitto jekke sunong. Te se jara audience-un bekkun more support gocchon, jedokkun manuj agon, dadayo balok pala more review guri don, mane video onek support gocchon, patturu turu siyanotte bekkunore. Oi, oi. Te aro mui aja gorong aro bojore bojore mui ikko nole ikko guri Biju hebar sik guri tomare enjoy guribar mane ekkan nole ikko mane project din najibar. Biju hebar. Te se jara do onno project do thebagoi. Mane bojore dibe tinno project theba se jara. Mui bana bojore jenge jenge tomare Biju hebar ikko git dim. Item song. Accha, bahut dole sale prottek bojor ikko gan ebo hamakkai guri se monot thoba. Te Dangu, siyot hocche tui, mor ekkan idea agede. Se idea lekkore lugocche mane. Ede modo doganot. Modo doganot, actually, mane ami do town-ot thei. Town-o manuchun hi de, mane Biju hei no pan. Adamot do ami protti bojore Biju hei bere bere. Te idu thele do ami town-ot thele ami mone hole hei no pei, je no pei, se no pei. Te sedinne mane project ole emon bana oyede, jiun baire than siunotte bej bana oyede ai. Accha. Tara mo somajje elak video bot jemon, tara ole Biju hei no padon. Ikko patte somajje ikko jaiyo adamot, tara degine moro puroni hoda idu dudilo. Biju, accha, ami adamot henge hei. Te ami ole Biju hebar jaga nei. Te hakkon babile monot utte de, mui Monimala idu jenne ami Biju hebar. Monimala, ei je Monimala tui goro amare jala ba. Se lyrics an bari confuse maje de. Bahut dol oye. Actually, se lyrics ano patte ek di bojor agettun dhori mo monot elo de, sedik guri mane ikko banebar. Mane patte mui iye gotte gotte, emne boji thatte gotte joro dino elo. Ekka git gaonde gade hodat guri monot udilo. Te monot udile first-e mui siyan mane hodani jureyong mane. Te poredi Hira Mojare don te suru udi ule iye oi. Te aro se loge loge te balokkani hoda midedi. Te pore aro dol oyede ai. Mui ekka ekka bana idea dunge. Mui bahut dol, mui bahut gom peyong, ar Pintu Mura Singh music-an bari gom lage de. Ba, starting-ot je tung, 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 tung gore de, ba, pura mane starting-ot je music-an siyan bar bar jon bahut gom lage. Te jai hok, bahut patturu turu se gano turu mane success oye, aro success ok, to tomare bari mui mane mor hojpana thelo je tumi mane sikuri support guri aro support guri thiyo. Te Dangu tor aro ekko gan ejar ekko mui review didonge. Nejem tore dori. Thik age? Te ekjone comment gocche, hoide mela hai pode bile, utui duri de mela hai pode. Te se ganno bisoye hi ekka hobar sa? Actually, siyo, iyo do, amar arekko channel olo, hoyek din age Ribeng gitto niyolli jibe tatte loi, iye, jeni baneyon se video bo, singer elakke Jenny loi, iya, Sisomoni. Sisomoni. Sisomoni honge tare. Sisomoni. Acha. Te se gitto je upload oye, se channel-ot ebode. Se gitto ole. Te sibe olode ami dangubi Aruna loi gocchi. Actually, Guwahati idu shoot oye. Mane gitto ole emon je nejem mui tore dori. Mane dori nejebo oi de ai. Ma te mui sunyong, ta dangu Hiramai lunge mui. Gelle helle mui. Dangu Hiramai do sange sun, ta icche video do live stream do huyong mane siyan. Sale mui hongor, more ekka suna. Tai guitar bajile suni mui. Ei sibe ekkan degong, hoyto nejem duri hoyto, hoyto duniya songsarottun sur guri guri hoyto, sur guri nejebo de. Begottun sur guri ne. Ei begottun sur guri, thik age. Duri nejebo, thik gora age. Thik age. Bahut gom lage, dolo mui suni mane gom lage, karon nuo nuo mui ta ganan hara duri no parong mane. Ekka di bula tin bula suni bahut gom lage mui. Se video bo do bej deri nei. Trailer-an mone gorong helle do election helle no, porsu upload obar trailer-an. Acha, more hoide icche ba hille se guri. Te se pore video bo jo bej deri no goribo mone gorong. Karon Biju Miloni age Agartala 5 tarik, Biju Miloni age upload obar mane sombhabona. Acha, acha, tahole thik age, tahole bari good news. Te mui aro ekkan correction dim, se mui hije hije tara nangani dok mane hai hai. Mui Onura hoi donge, ekjone more siyan comment gocche, je bhai bo tui more point out gocchos, tore bahut bahut dhonnobad mane. Aruna. Aruna. Nangan Aruna. Hintu mui video bot Onura hoi donge. Te siyan Aruna. Sangadik guri mui sorry hom. Hije hije mane karon some jai Aruna, Onura je ek hoi mane. Thik age? Te siyan na, mane Onura arekko age do. Judo ekkan Onura age do. Ese mane mui sorry hom ya mane, ibe Aruna. Ibe ole Aruna, jibe molloi 2-3 bojor age ekko video gocchi ami, Hospana Duniyet guri. Jibe Putting oloi, Tui Hina Dangubi Tui Hina geyon gitto. Se actress-o loi ami balok bojor pore aro video baneyi. Dangubi Aruna loi. Ebar bej deri nei, se pare. Te ekka parile channel-lo sibeyo subscribe guri dioi. Se loge loge review ani jodi tomar pebar mon ole, dada channel-lo hamakkai subscribe goccho. Mui Changma Morot Po guri age. Changma Morot Po, ei Changma Morot Po nang mane ujo, uje bare bara. Ekka subscribe guri dibar de. He. Oi, oi, tomare bar bar hujili gorong edo mane. Te tar link ani hi hoi, tar ekko mui biography video banei di dim. Te siyot aro tar extra hi age seni tumi hobor pecche, somoy hom solotte mane ekkan jadi gurinei interview close guri pebong. Te last ekkan message dide, photabot gurinei hi message dibi? Mui bekkunore mo sidottun patturu turu juju arekbar. Je tumi more edok support guri guri ugure tullo. Mui sange aro tumi more sikke support goro jate mui mane aro ugure udi parong para, uje je parong para, ar jattutte gom gom ham guri parong para. Mor bana siyan hojoli tumi honodin more hi hodung sob somoi support guriba. Patturu turu juju. Se loge loge dadareo ekka uje nejebade. Hamakkai guri. Oi, oi. Te dangu tui mo channel-ot iccho te to pattor niye mane somoi nei geleyo senotte tore bahut patturu patturu aro mane best wishes to ganotte jibe nuo gan ejer. Jere nejem tore duri. More duri no nejej, tui dangu bire duri nejej. Te patturu patturu aro lagbe. Te bebon lok, mui aja gorong ei interview-an tumi gom peyo bol, jodi gom peyo de oi sale hamakkai gana duye gurinei mane like, comment, share guri duo. Ar jodi first time iccho de channel-an ekkana duye gurinei subscribe guri duo. Lak pebong next video bot, se kom pojjonto gome thakko, bye bye, take care.